Piłkarze GTV Stadionu Śląskiego Chorzów już przed meczem z bytomską Polonią wiedzieli, że awans do pierwszej ligi juniorów młodszych mają w kieszeni. Podopieczni trenera Bartłomieja Zdrzałka na kolejkę przed końcem mieli jednak szansę na to, by wygrać całe drugoligowe rozgrywki. Aby tak się stało, trzeba było pokonać Bytomian oraz liczyć na potknięcie liderującego Zagłębia Sosnowiec. Obie drużyny do meczu ostatniej kolejki przystąpiły w osłabionych składach. Czołowi piłkarze stadionu zostali powołani na mecz juniorów starszych. Z powodu kontuzji zabrakło też najskuteczniejszego piłkarza zielonych, Bartosza Nawrockiego. Mimo to od początku zarysowała się wyraźna przewaga gospodarzy. Niestety tego dnia najsłabszym elementem w grze świeżo upieczonego Beniaminka pierwszej ligi okazała się skuteczność. Czekaj! W 24 minucie fatalne nieporozumienie w defensywie stadionu sprawiło, że goście wyszli na prowadzenie. Po trafieniu dla Bytomian chorzowianie walczyli o doprowadzenie do remisu, ale do przerwy bramka Polonii pozostawała zaczarowana. Uciekaj, uciekaj! Nie dwóch, nie dwóch! Gol! Brawo! Po zmianie stron obraz gry nie zmieniał się, goście zaciekle bronili skromnego prowadzenia, gospodarze dążyli zaś do zdobycia wyrównującej bramki. Niestety wraz z upływem czasu chorzowianom z coraz większymi problemami przychodziło konstruowanie groźnych akcji pod bramką Polonii. W 71 minucie meczu udało się wreszcie doprowadzić do wyrównania. Zimną krew w polu karnym rywala zachował Grzegorz Tatar i na niespełna 10 minut przed końcem mieliśmy remis. Do końca spotkania to Stadion był drużyną aktywniejszą, walczącą o zgarnięcie pełnej puli. Niestety do ostatniego gwizdka sędziego nie udało się już zdobyć decydującego gola. GTV Stadion Śląski zakończył swoją grę w drugiej lidze juniorów młodszych remisem 1-1, a od wiosny będzie grać już w ścisłej śląskiej elicie tej kategorii wiekowej. Przed meczem wiedzieliśmy, że mamy już awans. Pięciu chłopaków do rocznika 9-6 dostało powołanie. Zrobiło się miejsce dla reszty zawodników i też dlatego takie dzisiaj decyzje personalne, że zagraliśmy, tak jak mówię, nie na wynik. Dobrze, że tak jak mówię, udało się ten mecz po prostu zremisować, bo przez cały mecz byliśmy stroną, która tutaj chciała grać w piłkę, nie broniła się. Wiadomo, że duże jeszcze nauki przed nami i no, ten punkt gdzieś tam niczego nie zmienia. Ale dobrze, to nie jest porażka. Cel został osiągnięty, chcieliśmy awansować, udało się to zrobić. Myślę, że dwie najsilniejsze drużyny, czyli my i Zagłębie Sosnowiec,
które miały awansować, awansowały. Szkoda tej jednej porażki, która była, bo to miało miejsce wtedy w Bytomiu z Polonią. Ale tak, to myślę, że możemy być zadowoleni. 7 zawodników z rocznika młodszego zadebiutowało. 5 z rocznika 9-8 zagrało w juniorze starszym w 9-6, a więc myślę, że na to, co mieliśmy, plus kontuzje, które się pojawiły, trzeba być zadowolonym. Tak? Wiadomo, teraz będzie o wiele ciężej, bo na 8 drużyn aż 4 spadają. No i będziemy musieli się mocno przygotować, bo 50%, tak jak mówię, składu z pierwszej ligi spada do drugiej, a więc no jest to nietypowa liga. Chyba zresztą jedyna chyba taka na świecie, gdzie coś takiego Śląski Związek ustalił, no ale komu to ma służyć, nie wiem, zobaczymy. W takim razie bym miał zapytać o to, z jakim nastawieniem wchodzicie do tej pierwszej ligi. Przede wszystkim ją obronić, tak? Tak, ja myślę, że chyba każda z tych drużyn wyjdzie na to, żeby się utrzymać. Nie będą to ładne mecze, to będzie wszystko determinowało wynik. Szkoda, że tak to wygląda, tak to będzie wyglądało, chyba że no, wieści ludzie może zaczną się słuchać też trenerów i osób, które przede wszystkim na co dzień pracują na etapie juniora młodszego. Do zawiórka to reorganizacje różne można robić i tylko nie wiadomo komu to służy.